Governu aprova regra operasaun seguransa konjunta, Forsa Tarefa F-FDTL no PNTL, liga ho vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste. Projetu rezolusaun governu ne'e aprezenta husi Ministru Interiór, Francisco da Costa Guterres, iha reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Portantu, rezolusaun governu ida-ne'e atu regula uza forsa husi F-FDTL no PNTL durante operasaun seguransa konjunta, uza forsa tenke observa prinsípiu ba nesesidade, edukasaun, proporsionalidade, no respeita direitu hodi garantia sidadaun sira. No implementasaun ba regra hirak ne'e, ho objetivu atu asegura operasaun seguransa ida ne'ebé efikás no koordenada, hodi garantia protesaun durante vizita Papa iha Timor-Leste, no operasaun konjunta entre F-FDTL no PNTL, sei permite resposta ida ne'ebé rigorozu no koordenada ba kualkér ameasa ba seguransa públiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.